Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui, Paul Nzengu, nĩwaweta kana vai na kaũ katĩ wa ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui na atũi ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ kaũ ũla wĩ vo nĩ wa kũmina na mbũli ila syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa na kũaa ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na kũthothea ũvungũlu wa mũuo. Aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngai, wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, Nzengu nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mayothothea kĩmena katĩ wa mbaĩ ya Kĩsomali na Akamba, aiweta kana nĩmethĩĩtwe na ũneenany'a na ambunge ma ngalĩko ya ĩũlũ ya Kenya kũmina thĩna wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngai, Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, Nzengu nĩwaweta kana vai ũthũ kana kaũ katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ kaũ ũla wĩ vo nĩ wa kũkita mbũlĩli ila ithĩĩtwe ikũaa ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui, aiweta kana no mbaka ngamĩle ivetangwe kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui. Watu wetu wameuawa kule kwa Kamari. Na mimi nataka niseme ya kwamba sisi hatuna uhasama na Wasomali. Sisi watu wa Mwingi North hatuna shida na Wasomali, tuko na shida na wakora ambao wanaua watu wetu. Wale watu saba waliuawa huko kwa Kamari, tumesema ya kwamba wafugaji wa ngamia watoe ngamia zao Mwingi North, wapeleke North Eastern ama wapeleke Tana River. Sisi Ukambani hatufugi ngamia na hatutaki wafugaji wa ngamia huku kwetu. Wĩ o vo, Nzengu aitũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mayothothea kĩmena katĩ wa mbaĩ ii syelĩ, aiweta kana mbaĩ ii syendeea na ũũmwe na ũtandĩthya wa vamwe ta tene, vate thĩna o na ũmwe. Kwa hivyo, wale watu wanataka kuchochea ghasia na kule, ati Wajir, Garissa, ati kuna vita baina ya Wakamba na Wasomali, hakuna vita kama hiyo. Sisi hata tumeongea na wabunge wenye wanatoka North Eastern, na wote tumekubaliana ya kwamba ngamia zote zitoke Mwingi North, zitoke Kitui County, zirudi huko na watu waishi kwa amani. Wale wanataka kufanya biashara, kama ni soko ya Tseikuru, mbuzi mingi zinatoka kutoka kwa hiyo area ya Tana River na North. Kavindanĩ kau, Nzengu aĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kĩsio kya kwa Kamari Tseikuru kana silikalĩ nĩtwaie maovisa ma volisi kĩtuonĩ kya volisi kya kwa Kamari, na nĩkwĩthĩwa ĩyĩkĩa kĩtuĩ kya network ĩ mwamba na kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom kĩthitonĩ kya kũmina ũvungũlu wa mũuo isionĩ ii. We are not fighting Somali people. We are fighting thieves na wakora wenye wanaiba mali yetu na wanaua watu wetu. Na juzi nimeongea na Murkomen wakati hao watu wameuawa. Saa hii tunapoongea kwa Kamari kuna askari 30 of them ambao wameletwa, wako na OCS na wako na gari mpya. Nimeongea na watu wa Safaricom na hivi karibuni mast ya communication italetwa hapo ndio tuweze kudhibiti security pale na ndio amani ikae. Ile chakula iko kwa mashamba huko, hao askari watasimamia ndio tuweze kutoa hizo chakula kwa nini huko, kwa msitu huko. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kaĩ, Kyuso, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi.